ahi ci puoi ciò, vai ci puoi ciò pure sei mio marito non posso supporto la giacomite la da mettere a canna ah ah ma più ti rivedo oh e te vuoi messo mi da a fuccio eh ok vai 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 io mi prendevo il spagnolo io sono andato quando ero e stavo così caro e bello io quando le cassevo sempre eri stupo ah ah ci puoi ciò ci puoi ciò pure sei mio marito non posso supporto la giacomite la da mettere a canna ma più ti rivedo ah e te vuoi messo mi da a fuccio ah ah ok ah vai vai io mi prendevo il spagnolo io sono andato quando ero guarda io quando le cassevo sei vero il stupo guarda guarda dark ho verdad alla d Grazie.